Kating ko la mo, paano ko silya, bra? Kating ko la. Yung sakey natin tanong. Hindi, grinder. Paano na, bungis siya eh. Marakop pa lang mo dyan. Sisilip lang. Talagti marakop. Ingatan mo lang. Basta, dyan lang ata. Ay, yan yung kulis ko ay. Ano yung kulis ko? Ay, ditan so saksakan. Ato kayo lang. Ako, baga pa ako saksakan. Yan kasi ay. Ate, oh, dapat yung, kita lang yung saksakan. Yung kaway ay. So, diad paway, okay la tan, tapan ag la nagalaw. O, sige, diad paway la. Tapan ag la mansinsi, kasi malikabo. O, singa ontan ay, ditan la tan, Erwin, ta kasi, no panon to, no walay cabinet la lamet ditan, di ba, gaway counter ba, may panangin ni ala. Say kuan lan ti, ay, say kuan ri, singa ontan ay. Kuan nen Rimar, "Ti anto ya, Ma, tinepet to ya, ay, wire ya, ta ginawa da, ay, ginawa yo." Ako anta, Mar, anto tan basta sikan ta may panginay silew dia silong ay kuanko. Kanya, ako anta, Mar, kuanko sikato. Basta, say kuan nen Rimar lanti, basta may sigaw yo laingen mata, kuan ta met tan kin, no anto tay plano da, sikaray pansumpal yo laingen, kuanto, no anto tay kinda, kuanto. Say gawaen la laingen, saksakan la mismo. Singa patiyen yo la tan, anggapo la tan, o isuksok yo ni tay No babago naman, di, no bago, di, walay akabang na tanan. Basta ditan labat la ya. Ah, ditan labat la. Agyo gaway saksak, agyo igawa ikyen. Ti, may lata na saksukan. Andi si kabay ko, kuanko, say pangisaksakan balet, tay gawaen mo ay, manggawa kayo. Ti talaga. Ah, tan la. Ah, sige. Sige, sige. Kaya talaga lang ang pupunta. Ta kasi tapan na anta no antoy kien. Pero kailangan, sakuban yo tan ay, so orange, sakuban yo, awa. At least antam so kien ta, at least sikay manggawa na cabinet. Saya, talay, akari, sa rektal ta balet, eh. Ay, dikit la dyan. Ontan, idikit. Amay kinisen yo la tan ay tapan agak. Gapang ka dyan. Tala, di chumla ta. Tayo, kita lang, para gamit ng damay. Sila, oh. Iswi. Kasi, kuan nen Rimar, panon tan ma, kuanto. Ako anta, Mar, ta sikari na. Ontan eh. Singa igawaan day switch, ipaloob da may wire ditad dalem, san ditan lad silong, ay, basta say switch tan ditan balet. Kasi saan tak balet, say kinyo tan switch, say nampalingo kasi atay charger. Tan. So, aliwa. Kung nagamit kayo, di ko kita to may remote yun. Ah? Ay, importante, ay. Iba-iba sila, yung ano. Kalatan, di yung ba? Ito naman, guys, sobrang cut. Pero okay lang na. Ilubog mo labat ya Erwin ay, awa. Ilubog mo met ya diay, awa. Ta kasi tapan agampaway so kento tubig. Basta pala, di ba po yun? Ah? Mabista. Ito talaga yan, oh. Pero kailangan ko, Erwin, ito ay nakamasyado itang ganyan lang. Ay, akalaylay tanan. Ta kasi para ano. Ayan.